ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ caˇ maˇ luˬ k'ai sho k'ai awˬ ceuˬ mehˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ laꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ kawꞈ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ. Tiꞈ miˬ heh hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu sho k'ai peuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ caˇ maˇ luˬ k'ai sho k'ai awˬ ceuˬ mehˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. G'a caˇ g'a dawˇ g'a veuꞈ g'a shehˍ hpehꞈ shaˍ bawˬ shaˍ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ haꞈ. Meuˇ ve kaˇ ve luˬ ve sho ve naˍ laˇ g'awˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a-oˬ laˇ. Tiꞈ miˬ heh hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu sho k'ai peuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ caˇ maˇ luˬ k'ai sho k'ai awˬ ceuˬ mehˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ laꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ kawꞈ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ. Tiꞈ miˬ heh hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu sho k'ai peuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ caˇ maˇ luˬ k'ai sho k'ai awˬ ceuˬ mehˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon k'oˆ ve le. Awˬ nu teˇ maˬ G'uiˬsha bon k'oˆ ve teˇ geh k'awꞈ k'aˇ chiˇ mvuh. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha, nawˬ awˬ pa lo ngaˬ hui tiˇ laˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to chiˇ mvuh tuˬ pon, paˍ mvuhˇ hkawˇ awˬ suhˉ pa leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ. Nawˬ bon yehˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha, nawˬ awˬ pa lo ngaˬ hui jiˇ laˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ g'a kehˬ tcuh laˇ. Nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pon, paˍ mvuhˇ hkawˇ awˬ suhˉ pa leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ. Nawˬ bon yehˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ. Nawˬ bon yehˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ. Ca k'oˆ maˇ peuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le ngaˬ ve co ha G'uiˬsha htaꞈ caꞈ. 5 naˍ htiˇ tiˉ tuˬ ve le. Maˇ heˆ, 5 naˍ htiˇ tiˉ tuˬ ve le. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ taˍ shiˍ lawˬ ce leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh le. Kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ maˇ loˍ. G'a peuˬ kuiˬ ngaˬ g'a va kuiˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ ve htaꞈ tuˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ Awˬ pa chaw teˇ nyi g'aˇ, pa suh leh chaw teˇ mvuh g'aˇ, cawˬ htaꞈ htawˇ ngaˬ awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ g'a va chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ htaꞈ teˇ ceuˬ g'a na tuˬ teˇ maˇ g'a. Mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te luˬ puiˉ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ve co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'a taˉ leh le, bon lawˬ k'awꞈ pui ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ. G'awˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ kuiˬ zuhꞈ ehˍ dawˬ lawˬ chehˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'awˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ kuiˬ zuhꞈ ehˍ dawˬ lawˬ chehˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ daꞈ ve ha shaꞈ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'awˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ kuiˬ zuhꞈ ehˍ dawˬ lawˬ chehˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ daꞈ ve ha shaꞈ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ daꞈ ve ha shaꞈ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ dawˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Te leh k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. hkui bon maˇ lawˬ chi htaˇ kanˇ piˇ shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh choˬ kaˬ lo bon g'a g'aw loꞈ la ve, maˇ awˬ ve hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ caˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ k'ai ve maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma hk'aw beuˆ laˇ nawˬ laˇ ve hk'e le, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon hu lawˬ la ve, gaˬ la taˍ ve saˍ laꞈ mehˆ g'uˇ shawˉ hpawˇ lo laˬ ve le. Yaˇ mvuhˇ leh Yaˍkoˆ, chaw hk'aw lo meuˇ a naˍ, yaˇ mvuhˇ leh Yaˍkoˆ chehˇ tuˬ laˇ sheˍ le. Maˇ loꞈ la ne na, maˇ loꞈ la ve hk'e le. Hk'e k'o, cawˬ kaˬ lo teˇ geh bon lawˬ la ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ hkawehˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui saˍ laꞈ Saˍmo-eˍ le, Yawˇshaˍhpaˆ awˬ pa yehˬ k'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ le. 4 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ lawn k'o mvuhˇ hpeuꞈ vaˇ ve pa taw le. 4 naˍ riˍ hkawehˇ k'o hk'e leh, saˍ laꞈ Saˍmo-eˍ, maˇ heˆ k'o hk'e leh Yawˇshaˍhpaˆ awˬ pa le, nawˬ kaˬ lo taˍ laˍ mehˆ ku hk'awꞈ nawˉ, nawˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ kaˬ lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. 4 naˍ riˍ hkawehˇ k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw 16 nyi 23 nyi htaˇ, kawˆ paˍ bon caˬ suhˉ caˇ kuiˬ kuˬ laˇ taˍ ve htaꞈ a muꞈ shaˍ g'uˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e leh, k'ai paˍ liꞈ hkawˇ gu hkawˇ yiˍ gu tuˬ yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui shaˍ ma tiˉ สวัสดีค่ะ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ sheh k'awꞈ caˇ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ ve ngaˬ hui geh awˬ hkehˉ chaw hpiˇ sheˍ gaˬ la ve htaꞈ a ciˉ k'awꞈ nehˆ na laˇ gaˇ ve yoˬ le. Now I would like to introduce Mama Lisa and your family. Can you please stand up? Thank you. ขอบคุณค่ะ Mama Lisa k'o, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui ve yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve missionary te jaw ve yoˬ le. Hk'e te leh Mama Lisa yawˇ awˬ to k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ geh awˬ hk'e g'a ga laˇ ve missionary teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ chaw nyi chaw paˇ nyi g'a k'o yawˇ awˬ yaˇ miˇ le Chelsea leh awˬ hk'e yawˇ ve awˬ maˉ paˍ k'o awˬ hk'e Dylan mehˍ ve le. Welcome ค่ะอาจารย์ and hope to be welcome again next year in our TLBC Women's 50th anniversary ค่ะ Thank you ค่ะ Hk'e te leh ngaˬ hui hkehˉ chaw cawˬ sheˍ law le. Hkehˉ chaw anˇ teˇ suhˉ kaꞈ gaˬ la-oˬ ve, aˬ viˉ na htawˇ kaꞈ chehˇ sheˍ law le. Aˬ viˉ na htawˇ anˇ teˇ suhˉ maˇ gaˬ la ve chaw kaꞈ mawˬ piˇ a ciˉ awˬ bon te leh awˬ hk'e tuˬ huˉ la sheˍ le. Aˬ viˉ na htawˇ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ a ca haˇ viˇ gaˬ la ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ ve awˬ nyi ma le, awˬ viˉ ma Hehˉ biˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nehˆ la laˇ shaˍ le, a ciˉ tuˬ huˉ la sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ nehˆ na maˇ gaˬ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le gaˬ la ve cawˬ le naˍ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ gaˬ la ve le. Maˇ cawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui bon lawˬ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ taˍ te k'ai yoˬ le, hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ g'aw peuˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'aoˍ maˍ le naˍ baꞈ 294 htaꞈ teˇ geh k'ai tuˬ yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 2, kaˇ naˆ ehˉ 15. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw yaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh law sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yaˇ ve a te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ lawn nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ cawˇ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Awˬ hoˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ htaꞈ te yaˇ ve vaꞈ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ cawˇ hpehꞈ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ hk'a piˇ yaˇ hk'a. Hk'a peu-eˬ po bon lawˬ laˇ tuˬ saˍ laꞈ ma na faˆ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ veuˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh ha k'aˉ leh ga la puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ca chiˇ uiˍ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ hpawˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh chaw oˇ hk'e ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh kaꞈ piˇ-oˬ. Maꞈ htaꞈ g'a hpaw toˇ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ nawˬ chehˇ kuiˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw geh lo kaꞈ nawˬ caˍ tuˬ viˇ caˍ piˇ fuiˉ piˇ deh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh kaꞈ laˇ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ ha k'a, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la gaˇ jaˇ leh maˇ gaˬ la ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a gaˬ la ve, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh kaꞈ piˇ-oˬ. Yawˇ hui g'a dawˬ g'a caˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ shiˍ le le htaꞈ nawˬ ve kanˇ paˆ Awˬ ha hpu naˆ tsuhˇ suhˍ geh lo chehˇ leh, g'a dawˬ g'a caˇ htaˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a naˍ teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ, haˆ haˆ na-e piˇ leh haˆ haˆ k'awꞈ chehˇ sha la hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh kaꞈ laˇ-oˬ. Awˬ pa-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ bawˬ chehˇ kaˆ chehˇ ve, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui awˬ hk'aw lo bawˬ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ htaw leh g'a k'ai chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Kanˉ g'a te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh kaꞈ piˇ-oˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo haˆ haˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh kaꞈ piˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ pfuhˇ leh maˍ k'ai toˇ chehˇ ve, maˍ toˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh kaꞈ piˇ-oˬ. Tsuhˇ beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh k'awꞈ laꞈ, yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˍ kuiˬ shiˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh ga piˇ-oˆ. Yawˇ hui maˍ piˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, g'a kaˇ leh g'a na ve chaw teˇ hpaˍ, Awˬ pa-oˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ shiˍ la nawˇ la ve chaw maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ kanˉ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ awˬ leh te k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ. Daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, haꞈ haˉ laꞈ lehˉ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ leh, yawˇ hui maˍ piˇ tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na hui na g'a leh, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, teˇ geh nawˬ ve awˬ pon kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ g'aˇ le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ. Maˇ maw maw ve shawˉ teˇ ha pa k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ g'a gu te tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chi teˇ pawˆ caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi aˬ meuˍ teˇ hkui ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ gu taˍ hehˉ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw, chaw paˉ kaˇ leh oˇ paˇ tawˆ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, kaˇ leh a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chi kuiˬ duˇ kuiˬ taˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ leh te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a lawˬ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui hpu htaˇ suh ve awˬ yanˇ le, haˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpu htaˇ suh laˇ sheˍ. Chaw chehˇ htaˇ caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'aw chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ nawˬ mawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa. Leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ suh jiˆ la leh nawˬ ve hkui paˇ lo la ve teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ hk'aw awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh laˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ kaˇ cheˆ leh nawˬ mehˆ suh lo tanˇ tuˬ shawˍ hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ k'ai la tuˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Chaw mvuh lonˉ k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 317. Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 25. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 25. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ lehˬ Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ tawˆ k'ai loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, vuiˇ kuiˬ lo taˇ k'ai tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ tuˬ na yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve baˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ-oˆ, tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw leh shu bon g'a chehˇ laˇ? Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ huiˉ maˬ pa taw leh shu bon g'a chehˇ ve taˇ k'oˆ, ngaˬ huiˉ maˬ pa taw leh shu hkui hteˆ ponˬ ve, ngaˬ huiˉ maˬ pa taw leh shu awˬ pon yaꞈ kuiˬ hpehꞈ leh, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la puiˉ ve laˇ, maˇ pa taw chi hk'e tawˆ la ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ lawn teh leh dawˇ nyi gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te k'o, miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te k'o, hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ maˇ hpehꞈ hk'e le k'ai le. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ maˇ hpehꞈ hk'e le k'ai. Miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 25 htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la tuˬ, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te tcuh chehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha geh g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, yawˇ maˇ te, yawˇ tawˇ yaw maˇ puiˉ, yawˇ tawˇ yaw maˇ cheuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ viˉ paˍ Aˍronˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ a leh yawˇ geh teˇ geh tawˇ yaw tcuh teˇ geh kanˉ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo anˇ tuˬ awˬ heˆ te ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui gaˇ law k'o hk'e leh, nawˬ hui dawˇ a ve hk'e G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca pui loˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi a hkaw aˬ piˇ ve k'oˆ ma. Moˉseˍ htaꞈ le, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ awˬ lawn k'o, Moˉseˍ leh Aˍronˍ chi jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ-e leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ pa taw le, jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hui oˉ k'oˍ pui gaˇ ve hk'e le ca pui loˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui oˉ k'oˍ ca pui ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te choˬ kaꞈ ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh oˇ ve kuiˬ taˇ k'ai. Awˬ lawn k'o nawˬ hui awˬ ceˬ leh k'oˆ gaˇ ve naˉ, a muꞈ k'awꞈ k'awꞈ la k'o kanˉ te maˇ taˇ la. Lehˬ kanˉ cawˬ ve kanˉ kiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi pa taw nawˬ hui k'ai gaˇ ve hk'e le ca oˉ k'oˍ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te. Yaꞈ hk'aˇ chi veu feu taˇ k'ai mehˍ le, chaw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh te tehꞈ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍronˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ peuˇ, yawˬ ehˉ g'a tiˇ pehˍ ve, nuˇ g'a dawˆ pehˍ ve, g'a tuˉ taˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh chi hk'e le ve to nuˇ to shaˆ haꞈ jaˇ ve awˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi hk'e te law k'o hk'e leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw ngaˬ hui haˉ pui maˇ baˬ laˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw ngaˬ hui maˇ fawˉ mehˍ laˇ maˇ yaꞈ laˇ laˇ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui vuiˇ kuiˬ g'a k'ai ve tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A lo lo lo, nawˬ ve kaˇ laˆ le, Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e te k'oˆ mawˬ k'o, nawˬ ve kaˇ laˆ, nawˬ ve เล่ห์เหลี่ยม, nawˬ ve kaˇ laˆ, nawˬ ve taˇ lehˆ ngaˬ shiˍ dawˇ ve laˇ. Nawˬ hpaw e gaˇ ve vaˬ, nawˬ awˬ ceˬ maˇ te gaˇ ve vaˬ. A yo yo yo, chi hk'e ceh ceh a hkaw aˬ piˇ leh chi hk'e te kaꞈ maˇ k'awꞈ te gaˇ-oˬ, maˇ k'ai hk'e ceh yoˬ. Hk'e laˬ ve le. Maˇ te g'a hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh, chi k'awꞈ cawˬ kaˬ lo laˬ ve jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ ve le. Taˇ k'ai loˬ hk'e k'o, maˇ heˆ leh nawˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ gaˇ ve awˬ cawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ceh te le, awˬ kaˍ nu taˇ k'ai tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh a, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ, ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve awˬ ti, ngaˬ hui te chehˇ kuiˬ awˬ kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te yuˬ tiˍ la ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te yuˬ jehˇ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te yuˬ jehˇ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e nawˬ bon lawˬ ve awˬ hk'e leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ca lawˬ-e gaˇ ca lawˬ-e, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ heˆ maˇ ngawˬ te chehˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve, awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ haweh te chehˇ ve, shu aꞈ luˬ tuˬ te chehˇ ve, shu aꞈ maˇ daꞈ ve te chehˇ ve, shu aꞈ hk'aiˉ chehˇ ve, shu aꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ tuˬ te chehˇ ve, awˬ moˍ ca chehˇ ve, awˬ moˍ shawˍ chehˇ ve awˬ hk'aw taˇ tawˆ-e. Le nawˬ bon lawˬ gaˇ k'o ca lawˬ-e. Le nawˬ hk'aˇ nawˬ ca lawˬ-e, piˇ bon lawˬ ve teˇ chehˇ ve haꞈ ca lawˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw taˇ tawˆ-e. Le ngaˬ hui awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ ve law. Hk'e laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, chehˇ-a tcuh gaˇ ve, bon awˬ ca lawˬ-e tcuh gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw, nawˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te ca te, chaw ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh te, chi hui feu awˬ taˇ k'ai. Chi hui feu awˬ taˇ k'ai. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve daꞈ kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw nawˬ hui maˇ chehˇ gaˇ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi hk'e te ca te tuˬ mehˆ nawˬ ve a, Liꞈ hpu hiˉ-e kaꞈ mehˆ, nawˬ shaˍ laꞈ kaꞈ mehˆ le. Yaꞈ piˇ ngaˬ hui geh teˇ geh hk'a chehˇ htaꞈ le, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve law hk'e laˬ ve le. Maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ cawˇ ve oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui maˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui maˇ ve awˬ chawˇ geh awˬ, ngaˬ hui maˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw, maˇ cawˇ cawˇ-e ve awˬ ti, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ yawˆ yan ve, G'uiˬsha maˇ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ moˍ oˇ hk'e le kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, bon lawˬ-e gaˇ k'o ca lawˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw taˇ tawˆ-e. Ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw hk'a chehˇ, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve a le. Maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, bon te ve awˬ hk'a dehꞈ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw taˇ tawˆ-e. Ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ chehˇ-a. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te g'awˬ tiˍ laˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve k'oˆ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui yuˬ laˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a, nyi ma k'awꞈ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Bon hkawˇ na la kaꞈ bon hkawˇ na ve oˇ ve k'awꞈ te leh bon hkawˇ ve k'awꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ, bon hkawˇ na la ve kaꞈ bon hkawˇ ve na k'awꞈ hk'e leh oˇ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw ceh teh-a ve le. Yehˬ shiˆ paˍ kaꞈ shiˆ maˇ g'a la ve le, bon hkawˇ hpu-a ve. Awˬ nu maˇ yuˬ k'oꞈ-e le, bon yehˬ miˉ hk'aw tawˆ yaꞈ laˇ k'o bon hkawˇ na ve a loˬ, bon hkawˇ k'oˆ ve na sha caꞈ, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve. Oˇ ve chaw awˬ bon maˇ cawˬ ve bon hkawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ ve chaw hk'e leh, ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha ca ve hk'e le maˇ te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui mawˬ chehˇ-a le, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ma Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ca kuˉ ca pawˇ-a ve Htaiˇ shaˍ hpa awˬ hk'aw kaꞈ ca nyi nyi le, mawˬ jaˇ. Oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ shu te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ceh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ te chehˇ leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ceh yuˬ tiˍ leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ ceh nyiˉ tiˍ leh, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw chehˇ leh bon yaˇ te chehˇ ve k'oˆ ve cawˬ maˇ jaˇ. Shu awˬ pon hiˉ yiˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, leh co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a. Choˬ kaˬ lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ hui oˉ k'oˍ ca peu-e, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ taˇ tawˆ-e-a k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh chehˇ-a taꞈ. Chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ka naˉ ehˉ 25 chi awˬ hk'aw chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui maˇ heˆ maˇ ngawˬ kuiˬ, maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la leh G'uiˬsha geh lo laˬ ve ngaˬ hui te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui tawˆ la maˇ g'a le. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ naˉ g'aꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e k'o hk'e le, leh meuˇ k'o venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca tuˬ keu-a ve, k'awꞈ ca tiˉ keu-a ve hk'e ca hpehꞈ la puiˉ ve. Ka naˉ ehˉ 28 maˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai k'o le. Ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ ehˉ 28 maˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ hui bon ca lawˬ-e kaꞈ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ vuiˇ chaweh taˇ k'ai. le. Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ vuiˇ chaweh taˇ k'ai, vuiˇ jaˇ kuiˬ taˇ k'ai le. Choˬ kaꞈ awˬ pawˆ awˬ pawˆ ceh te, awˬ pawˆ awˬ hkui ceh te. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e le a, bon lawˬ kaꞈ lawˬ, yaꞈ hk'aˇ suh caˍ naˍ caˍ maˇ te maˇ hpehꞈ hk'e ceh taˇ cawˇ caˇ te, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le ceh ca te g'a. Nawˬ hui leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ G'uiˬsha haꞈ. Nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ law k'o, te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e ceh ca te g'a. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Bon te shiˉ te ve chi awˬ hk'e leh awˬ liˇ cawˬ leh te ve ceh hpehꞈ la ve. Bon yehˬ maˇ k'ai k'o k'ai shu k'oˆ daꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw leh bon yehˬ g'a k'ai ve k'o, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ k'ai ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon leh aˬ htoꞈ ma dawˇ law jaˇ ve le k'o, maˇ k'awꞈ shiˍ hk'e k'ai k'o peuˬ a ve ceh le k'o, a shaꞈ chi iˉ htaˇ kaꞈ te laˇ leh bon lawˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ laˇ leh bon lawˬ laˇ leh bon yaˇ te laˇ ve chaw, yaꞈ nyi mawˇ la leh a shaꞈ maˇ jaˇ awˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Oˇ 10 hk'awꞈ htaˇ poˬ a hk'aˬ hk'e k'o, yaꞈ nyi 10 hk'awꞈ chi poˬ laˇ ve chi yaꞈ nyi kaꞈ oˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na suh caˍ naˍ caˍ taˇ te. Muiˬ caˇ ve ngaˬ hui nyi nyi le. Laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ le, ti mi te paˍ k'oˆ gaˇ ve leh mehˆ mehˍ laˇ, muiˬ caˇ paˍ k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ tiˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ kawˇ lawˇ kaꞈ hk'e k'oˆ ve, nawˬ ceh hk'aw ti mi te meh caˬ shiˍ hawˇ hpu g'a le a. Oˇ maˇ g'a maˇ g'a ceh hk'aw oˇ sho jaˇ k'oˆ ve, sho jaˇ k'oˆ leh maˇ te hehˉ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha pa k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, poˬ tuˇ ti mi tehˇ k'awꞈ tawˆ chehˇ ve le, ngeh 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 k'oˆ le, maˇ te a ve. Awˬ leh meuˇ k'o caꞈ htehˉ paˍ k'awꞈ ca chehˇ ve le, caꞈ htehˉ ti mi htehˉ hk'aˬ teˇ g'aˇ htehˉ la tuˬ le naˍ k'o, maˇ g'a k'oˆ ve awˬ hk'e leh k'awꞈ te ve awˬ na maˇ g'a ve k'o, maˇ g'a k'oˆ k'awꞈ chaw maˇ te le. G'a tuˬ aꞈ cawˇ caˇ te ve mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ kaꞈ, hk'aˬ ma pe lo ngaw k'ai kaꞈ, hk'aˬ ma mvuhˇ cha k'aw leh shaˉ leh baiˬ ngaw k'ai kaꞈ, nawˬ g'a tuˬ ve oˇ ve htaꞈ dawˇ law leh, caˬ shiˍ hawˇ a laˇ k'o awˬ meuꞈ g'a tuˬ, caˬ shiˍ hawˇ a laˇ k'o awˬ shehˉ g'a tuˬ ve nawˬ cawˇ caˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ca guˇ e kuiˬ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ti mi caˬ ti yaˇ, nawˬ ti mi hawˉ miˬ te yaˇ gaˬ laˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ nawˬ tehꞈ leh nawˬ oˇ ve htaꞈ cawˇ caˇ te ve k'oˆ ve aˬ ma pa taw leh le, awˬ shiˍ awˬ nu g'a hawˇ tuˬ ve Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ paˍ, ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ chehˇ ve g'aˇ ga caˇ paˍ, oˇ pa hpfuhˇ maˇ daꞈ le. Chi hk'e te te k'o maˇ te gaˇ k'o, maˇ te gaˇ k'oˆ leh maˇ tawˆ e mawˬ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tuˬ la k'o mehˆ maˇ mawˬ e kaꞈ caˇ tuˬ g'awˬ gaˇ caˇ k'oˆ leh k'ai-o mehˍ le. Kanˉ te kuiˬ k'ai-o, shu g'aꞈ tawˆ la ve g'aꞈ k'awꞈ kawˆ ve, oˇ le. Hk'e k'o hk'e leh hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh k'ai ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw le, g'aˇ hpfuhˇ aꞈ dawˇ law ve. Aˉ nyi teˇ shiˉ mehˬ shawˍ k'ai-o le. Oˇ awˬ k'ai ve chi maˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ hpehꞈ pa taw leh hk'e leh, maˇ mvuhˇ miˬ chaw g'aˇ ga caˇ la ve maˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ loˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ chaw g'aˇ ga caˇ la ve maˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ k'o, g'aˇ hpfuhˇ awˬ teˇ nyi ve 150 piˇ ceˇ mehˍ laˇ. Hk'e kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ haꞈ yuˬ ve, laˬ gaˇ ve le, kanˉ ca te la gaˇ ve. Hk'e te leh kanˉ ca te la kaꞈ neˬ maˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw hk'e le maˇ heˆ ceˇ k'o, neˬ maˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw k'o mawˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve le. Awˬ nyi hpu piˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve le. Mawˇ ve k'o la awˬ te shaˍ ve teˇ kaꞈ peuˬ la ve, awˬ nyi hpu piˇ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi kaꞈ maˇ peuˬ la ve, hk'e k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo g'aˇ ga caˇ la ve maˇ mvuhˇ miˬ chaw ve teˇ nyi 150 piˇ ve, oˇ chi ve hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, zuhꞈ tu la mehˆ mawˬ la k'o kanˉ te-oˬ ceˇ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, a mvuhˇ piˇ shaw lehˬ ve hk'e hk'e te baˬ ve ceˇ. Yawˇ haꞈ maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ la ve hkiˉ ve 150 ve mehˍ le. Yawˇ haꞈ maˇ k'awꞈ caˍ la ve, yawˇ haꞈ g'aˇ maˇ k'awꞈ ga tcuh laˇ la ve hkiˉ ve pa taw leh, 150 g'a ve kaꞈ zuhꞈ tu la kanˉ k'awꞈ te k'oˆ leh, nyi hk'aˇ suh jaˇ ceˇ, caˍ laˬ hk'e caˇ htaˇ kaꞈ maˇ jehˇ k'o te cawˇ caˇ te ve ceˇ k'o, yawˇ kanˉ maˇ g'a te la ve hkiˉ ve. G'aˇ hpu g'a gaˇ ve, awˬ lawn k'o maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh le, yawˇ hui awˬ pon g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hpehꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chi hk'e ceh g'aˇ hpu piˇ a k'oˆ kaꞈ laˬ ve k'o, oˇ kaˬ lo le ngaˬ hui mawˬ maˇ mvuhˇ miˬ chaw g'aˇ ga caˇ la ve, hk'aˬ k'aˉ tuˬ cawˬ ve le. Aˬ ma pa taw chi hk'e te ve le, cawˇ caˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ ca chehˇ la leh Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la ve a. Maˇ suh maˇ teꞈ chi hk'e ceh ca te chehˇ tuˬ ve nyi hk'aˇ suh ve laˇ. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. To suh kaꞈ viˇ maˇ suh k'oˆ ve, suh ve awˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ pehˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le nawˬ dawˆ lo tehꞈ kaꞈ, maˇ puˍ puiˉ kaꞈ, hk'e hk'aw ca k'awꞈ htawˇ a nyi awˬ viˇ htaꞈ laˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve yoˬ k'o, bon te ve k'oˆ k'o hk'a dehꞈ maˇ te mawˬ le. Awˬ liˇ hk'e le ceh te a mawˬ, maˇ k'ai ve k'awꞈ maˇ k'awꞈ k'awꞈ k'ai a ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ca k'oˆ k'awꞈ ca te pehˇ nyi, teˇ peuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ poˬ hto ne maˇ kaꞈ kuiˬ hkehˇ awˬ paˇ pfuhˍ ngawˬ ngawˬ cawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve ca te kaꞈ ca te, nawˬ hui awˬ liˇ cawˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ceh ceh maˇ te maˇ hpehꞈ, suh caꞈ naˍ caˍ chi hk'e ceh ceh taˇ te. Te kuiˬ te cawˇ ve hk'e ceh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e ceh ca te haꞈ tehꞈ chi hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun te ve leh k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ te ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ k'o chi awˬ k'awꞈ keu a ve le. Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o shinˉ nyi k'o bon yehˬ teˇ ha pa ve teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ k'awꞈ ca k'awꞈ k'ai a ve k'oˆ ve le. Nawˬ bon a lawˬ leh k'oˆ k'o, maˇ lawˬ tehꞈ tehꞈ k'awꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ caˇ htaˇ lawˬ ve k'oˆ ma le. Teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw, awˬ caˇ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ awˬ bon awˬ ca lawˬ chehˇ ve k'oˆ ma. Chi pa taw leh ngaˬ awˬ bon yaˇ yoˬ k'oˆ ve, bon yaˇ tehꞈ tehꞈ leh k'awꞈ k'oˆ ve k'o, k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Bon yaˇ tehꞈ tehꞈ ve k'oˆ ve shu hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh te ve, maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ g'a maˇ hpehˇ te ve. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, heh ngeuˇ meuꞈ kaꞈ maˇ g'a maˇ hpehˇ, maˇ daꞈ maˇ hpehˇ, miˬ hkuiˇ vuiˬ keu cawˇ kaꞈ vuiˬ keu leh hk'e te ve. Hk'e law k'o g'aˇ ga ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ, shu g'aꞈ tawˆ la ve kaꞈ kawˆ leh cawˇ caˇ leh pui g'a hpu g'a htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ca G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw chi hk'e le ve loˍ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ caˇ leh, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ dawˇ law ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te cawˇ caˇ tuˬ ve chi loˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpu taˇ keu hpu taˇ taˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hpu ehˉ shiˍ ehˉ k'oˆ ve shiˍ maˇ cawˬ cawˬ ve, hpu ehˉ shiˍ ehˉ nawˬ haꞈ piˇ a laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ bon naꞈ ve chi pun ha pun awˬ ha pun k'awꞈ naꞈ chehˇ cawˬ sha ve ca caˇ g'a dawˬ kaꞈ hk'aw chi ma ma piˇ a k'oˆ ve, lawˇ hpaˆ k'awꞈ uiˍ ve cawˬ hehˉ mehˆ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ taˇ ve k'oˆ ve cawˬ hehˉ te taˇ haˍ mehˆ, taˇ haˍ taˇ chawˇ piˇ haˍ piˇ chawˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e le ve htaꞈ nyi a laˇ law k'o hk'e mawˬ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Faˍrawˇ jawˇmawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha ca tuˉ taˇ leh oˉ k'oˍ ca pui haꞈ. Awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le ca te haꞈ taˆ. Awˬ yeꞈ maˇ suh lawˬ e ca te haꞈ le. Awˬ liˇ cawˬ ve hk'e ceh ca te haꞈ. Teꞈ chiˉ mehˆ a, chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ, chi hk'e ceh ceh ve naˉ naˉ ve taˇ cawˇ caˇ te tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te g'awˬ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te jeˬ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a chi hk'e te shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ paˇ k'ai chehˇ law k'o lehˬ, teꞈ a ve ngaˇ chaw iˉ kaˆ maˇ lonˉ chi veuˬ k'ai ce. Yaꞈ hk'aˇ suh a ve ngaˇ chaw iˉ kaˆ hk'aˬ lonˉ k'ai k'o cawˬ k'ai ve. Suh a ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh hk'e te g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ sheˍ law k'o, suh a ve Hkriꞈ yaˇ teꞈ a ve maˇ heˆ. Teꞈ a ve Hkriꞈ yaˇ k'o, miˬguiˬ te chehˇ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ chi awˬ hk'e leh Faˍrawˇ jawˇmawˇ Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Peuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ anˇ tuˬ awˬ heˆ g'a mawˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a hkanˍ haˍ jaˇ ve pa taw, hkanˍ maˇ g'a, hkanˍ maˇ g'a law k'o, jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Hk'e k'o hk'e leh, nawˬ hui ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ a, Moˉseˍ-oˬ, chi hk'e naˉ naˉ taˇ fawˆ mehˍ laˇ, chi hk'e naˉ naˉ taˇ tcuhˍ yaꞈ laˇ k'oˆ piˇ a. G'uiˬsha, nawˬ hui bon lawˬ gaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te gaˇ k'oˆ law k'o, k'ai, nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ceh k'ai, miˇ yaˇ awˬ tehˬ a taˆ. Jawˇmawˇ Faˍrawˇ chi chi hk'e k'oˆ ve k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 10 ca nyi nyi le. Nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te gaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ te k'oˆ law k'o, nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ ceh k'ai, miˇ yaˇ awˬ chawˬ tehˬ a taˆ, miˇ yaˇ taˇ shiˍ k'ai k'o, awˬ lawn k'o nawˬ hui awˬ ceˬ le le k'awꞈ la leh awˬ ceˬ ca k'awꞈ te la tuˬ ve, nawˬ hpaw e gaˇ ve shaˍ k'oˆ gaˇ ve jawˇmawˇ Faˍrawˇ chi, chi pa taw taˇ hpaw e, nawˬ miˇ yaˇ awˬ chawˬ tehˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui gaˇ oˉ k'oˍ ca pui. Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ g'a k'ai k'o hk'a peuˬ g'a k'ai ve, miˇ yaˇ kaꞈ hk'a peuˬ g'a k'ai ve, leh nyiˇ nyi shehˆ nyi yaꞈ k'aw g'a k'ai ve k'oˆ leh Moˉseˍ chi chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te laˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ chi te a, nawˬ chi ve teˇ ceuˬ te a, shinˉ nyi k'o mehˆ kaꞈ oˇ k'oˆ ve bon te ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ le ngaˬ yaˇ liꞈ heˆ awˬ e leh a yaˇ piˇ yaˇ yuˬ ve a k'oˆ ve le ve laˇ, taˇ dawˇ yaꞈ le. Ngaˬ yaˇ htaꞈ pa taw leh bon kanˉ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ miˇ ma htaꞈ pa taw leh chi teˇ pawˆ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ miˇ ma htaꞈ pa taw leh, ngaˬ yaˇ htaꞈ pa taw leh chi te maˇ hpehꞈ. Miˬguiˬ chi awˬ ngaˬ hui chi hk'e te g'awˬ tiˍ laˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˆ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ haꞈ caˉ daꞈ leh, miˇ yaˇ awˉ yehˬ k'a awˉ yehˬ k'a taˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a ve cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ awˬ te gaˇ ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˇ ma maˇ ha lehˬ leh laˬ ve le. Ngaˬ awˬ te gaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ k'ai gaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ ma, oˇ teˇ yanˇ k'o ngaˬ yaˇ chi hk'e te leh, chi hk'e laˬ ve le. Chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la maˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw co ha hpawˇ uiˍ la ve ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ, maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon miˇ yaˇ haꞈ te leh miˬguiˬ chi awˬ ngaˬ hui chi hk'e te g'awˬ tiˍ laˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Bon htoˇ liꞈ heˆ awˬ laˇ k'o, hpu caˇ vuiˬ pfuhˍ ve le. hpu vuiˬ nehˉ piˇ ve yaˇ poˬ htoˇ g'a te jaˇ. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui ca henˇ htaˇ k'o hpu ca k'o hkaoˍ monˇ vuiˬ caˇ tuˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ le heˆ awˬ e g'a teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Hk'e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai a paˆ le hk'e te hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, oˇ hk'e maˇ te k'o maˇ hpehꞈ le. Oˇ hteuˇ chi teˇ pawˆ le awˬ ve leh ngaˬ pa awˬ ngaˬ yoˬ le. Oˇ ve shaiˍ lonˉ hk'aw awˬ chi daꞈ ve awˬ mehˍ mehˍ ve caˇ tuˬ ve caˇ ha mehˍ hk'e oˬ laˬ ve. Awˬ lawn k'o shu kaꞈ chi hk'e te ve law. Hk'e ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te a k'oˆ ve le. Taˇ te k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ laˇ te te chehˇ maˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ taˇ poˬ e piˇ k'oˆ ve, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leuˉ taˇ poˬ e piˇ. Ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te. Chi hk'e law k'o haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te g'awˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui ve miˇ yaˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la maˇ g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui g'awˬ tiˍ g'awˬ k'ai laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Te kuiˬ te cawˇ ve hk'a suhˍ ceh ngaˬ hui te miˬguiˬ ve awˬ liˇ chaw, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chaw maˇ g'a te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ bon ve awˬ liˇ chaw maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hui bon ca te gaˇ k'o ca te, nawˬ hui ceh awˬ pa ceh hawˉ hk'aˆ paˍ ceh k'ai, miˇ yaˇ chaw tehꞈ taˆ chi hk'e laˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ca te hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ ve awˬ yawˇ hui hk'a peuˬ g'a k'ai ve aˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te maˇ heˆ law, miˇ yaˇ kaꞈ hk'a peuˬ g'a k'ai ve law. Hk'e k'ai maˇ g'a te maˇ g'a ve hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ shu te chehˇ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te leh, bon liˇ shiˉ hk'a luˬ e ve, co hpawˇ ha hpawˇ luˬ e ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. A yeˇ uiˍ ve le dawˇ nyi tuˬ ve peuˬ aˉ law k'o hk'e leh, awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15:24 awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi, oˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve G'uiˬsha a tuˬ te awˬ heˆ te ve gaˬ laˇ, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, chi hk'e naˉ naˉ taˇ te laˇ k'oˆ pehˇ G'uiˬsha geh bon ciˇ lawˬ ha ciˇ poˬ laˇ hpehꞈ la chehˇ ve a tuˬ awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ g'a fawˉ mehˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ law k'o k'ai teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Miˇ yaˇ kaꞈ shiˍ k'ai le. Awˬ miˇ ma kaꞈ shiˍ k'ai, yaˇ kaꞈ shiˍ k'ai, nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'a peuˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve to nuˇ to shaˆ, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ awˬ hk'e leh chaw kaˬ lo tehꞈ a taˇ sheˍ. Hk'e laˬ ve mehˍ le. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi chi hk'e k'oˆ tehꞈ tehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw e laˇ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15:24 a ca nyi nyi, nawˬ hui ve to nuˇ to shaˆ, nawˬ hui ve cawˬ ve mawˇ jeˬ awˬ chaw tehꞈ a taˇ sheˍ. Nawˬ hui awˬ to ceh k'ai g'a k'ai cawˇ law k'o hk'e leh awˬ miˇ ma kaꞈ shiˍ k'ai, yaˇ kaꞈ shiˍ k'ai lo yaꞈ hk'aˇ mawˇ jeˬ awˬ chaw tehꞈ k'oˆ ve, hk'a shu teˇ g'aˇ ca hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve. Ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e te mui a ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e te mui a ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ caˆ chi awˬ hk'e leh hpu guˉ piˍ a loꞈ e ve ce k'o, hpu guˉ piˍ k'oˆ ve chi shu htawˇ laˇ shu dawˬ laˇ kaꞈ jawˬ jaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ teˇ caˆ k'oˆ ve chi hpu guˉ piˍ awˬ hk'aw loꞈ e ve ce. Hpu maˇ cawˬ k'o hkiˉ jaˇ ve a mvuhˇ teˇ hkui hk'aˬ hk'e te tuˬ na shawˉ teˇ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ na hk'aˬ hk'e yaˇ caˇ tuˬ le na hpu hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ca g'a yehˇ tuˬ le na k'oˆ ve, uˉ nawˬ nehˆ caˆ awˬ hk'aw teˇ caˆ chi hk'a dehꞈ dehꞈ taˆ taˆ tehꞈ le oˇ hk'e le ve dawˇ nyi chehˇ ve ce k'o ngaˬ hui maˇ chehˇ chaw yaˇ chi le. Hk'e k'o hk'e leh a chaw kaˬ lo jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ awˬ chaw tehꞈ leh awˬ to ceh k'ai k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a tuˬ le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te ca te g'a tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ciˇ loꞈ la maˇ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo ca tawˆ la puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi chi hk'e k'oˆ piˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ, miˬguiˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui taˇ g'awˬ tiˍ tcuh. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh yaꞈ sheh ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a hk'e leh teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ tuˬ ve awˬ ti ceh hpehꞈ ve le. Co co taiˍ taiˍ chehˇ maˇ g'a. Nawˬ hui ngaˬ hui nyi nyi paw sha jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ k'oˆ hpu hk'aˬ ma ma cawˬ k'oˆ kaꞈ leh meuˇ k'o suh leh yawˇ hpu chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpuiˉ ve hk'e te tehꞈ shu teˇ g'aˇ k'awꞈ yehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui taˇ tawˍ tiˍ tcuh, taˇ g'awˬ tiˍ tcuh. Miˬguiˬ chi hk'e le ve htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te. Ngaˬ hui a shaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ taˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e te g'awˬ piˇ chehˇ ve, yawˇ ve canˇ paˍ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi hk'e te tawˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ Moˉseˍ chi maˇ na mehˍ. Awˬ, yoˬ laˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ aꞈ, hk'e law k'o ngaˬ hui ve awˉ k'aˍ nuˇ chaw tehꞈ a shaꞈ mehˍ laˇ. Hk'e ngaˬ hui ceh bon ca lawˬ e shaꞈ nawˬ chi hk'e ceh te k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui miˇ yaˇ taˇ shiˍ k'ai k'oˆ ve laˇ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ aꞈ, hk'e k'o miˇ yaˇ chaw tehꞈ a shaꞈ nawˬ hui ciˉ nyi a laˇ mehˍ, ngaˬ hui bon ca lawˬ e ve ceh te k'oˆ leh, Moˉseˍ chi chi hk'e maˇ te k'o maˇ hpehꞈ le. Vuiˇ kuiˬ taˇ k'ai, maˇ hpehꞈ. Shehˆ nyi yaꞈ k'aw g'a k'ai ve awˬ paˇ paˇ ceh te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ vuiˇ kuiˬ g'a k'ai ve ngaˬ hui te ve nawˬ hui chaw maˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ dawˇ cawˇ le. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ hui ceh k'ai maˇ hpehꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a peuˬ g'a k'ai ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve a hk'e awˬ laˬ ve le. Maˇ heˆ k'o nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ tehꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a peuˬ g'a pfuhˇ k'ai ve k'oˆ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve a le. Moˉseˍ chi chi hk'e k'oˆ ve, maˇ nuˬ maˇ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ le. Jawˇmawˇ Faˍrawˆ k'oˆ laˇ ve, Aˬ, nawˬ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o chi hk'e ceh te maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ha lehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ te chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'aꞈ te leh, suh caˍ naˍ caˍ maˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ te ve law k'o lehˬ, Moˉseˍ hk'e le G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ peuˬ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ taˇ k'awꞈ k'oꞈ e jaw, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ taˇ k'awꞈ k'oꞈ e jaw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tcuhˉ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tcuhˉ. Maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve pa taw leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te la tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw, awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Taˇ yawˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ taˇ yawˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ taˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a hto maˍ laˇ k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ hpehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve hk'e le nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui shaꞈ teꞈ g'a puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve a naˬ gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw nyi ma ha lehˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw g'a awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'u G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chaw mvuh lonˉ htawˇ k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 212, 212 peuˬ k'o saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. geh bon shinˉ hkanˇ yuˬ haˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.